Belakang itu ada penting. Siapa tuh melototin gua? Siapa melototin gua? Siapa? Udah pada begitu. Gua juara. Oh iya. Kalau beli ah, Gua dipelototin, diketawain sama tuh orang. Rumah Apa demen dia sama gua? Kosong itu. Kali depan kali. Kamu mengganti sama Katanya mau kagak. Gua keluar, gua dipelototin, gua diketawain. dia. Apa? Belum tahu dia siapa gua. Iya. Ini hari gua macambang jago lambar. Macambang. Kenal lu sama gua mah? Oh, kenal dong. Kenal. Macambang. Macambang. Tahu tuh, Di Bang. rumah ada duanya. Tukang kali. Macambang. Iya. Nama gua Macambang. Macambang. Hidup sendiri, Hidup sendiri, tidur sendiri, tidur sendiri. Bangun berdua. Hidup sendiri, bangun berdua. Bagaimana sih? Sama kawan gua nih si Muhammad. Yang mana? Yang mana si Muhammad? Nih di bawah busur. Tidur mah sendiri gua. Makan sendiri. Kayak K1 ya. Iya, kayak K1. Candi. Bangun berdua. Tapi bangun berdua. Kamu siapa? Ini masih Muhammad. Gua jadi bingung gua. Punya istri satu. Iya. Orang kebon kangkung. Kebon kangkung di mana itu? Kebon kangkung dekat Jelambar. Iya. Kebon kangkung petakseng kebon belum. Bunting 8 bulan maiti. Bini. Bini gua maiti. Gara-gara mah kejepit pangku. Kata gua apa sama tuh bini kejepit pangku aja meninggal. Pangkunya kali sebenarnya. Mana nggak ada warisannya, utang motor belum dibayar. Cara gua kalau mau mati mati, tapi jangan ninggalin utang. Di macam yang jadi tempuannya. Bener nggak, Dok? Supaya berpikir kali. Iya. Kawin lagi sama orang kampung sawah. Tuh, gua. Ya gua juara sama cambang. Benar. Gua kagak mau si Muhammad nganggur. Kang ngomong mesem aja. Gua pelak terus. Japro, japro. Pinang mau berapa minumin gua mah. Waduh. Sama kayak tukang kerung. Pinang muda minumin gua. Usah gua rawatin temen gua si Muhammad. Kalau nggak begitu emang nggak bangun-bangun dia. Ini kenapa itu Bang Bambang mengira ini? Rahasia gua dibuka katanya. Iya. Buset. Kawin orang kampung sawah. Iya. Hamil 7 bulan. Waduh. Dapat 7 bulan senderan di pun pisang maiti lah. Udah suwe amat kata gua. Ada tanda-tanda kali. Gua pantunin dah bini gua. Pantunin. Gimana tuh? Porima beli kopi di toko. Apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Waduh, pantunannya hebat juga itu. Waduh. Ngopi. Mas Jambang begitu, di mana warung aja mau ngopi. Iya benar. Iya, ada di sini pengen ngopi. Bukan begitu, Pak. Hah? Oh iya. Iya, saya. Kenalin si Muhammad teman saya yang minum jamu terus. Karena si Muhammad gua. Ini gua untuk tongseng. Baik ini hari, belum kawan sampai. Akhir pendapat bagaimana Gusti? Manakah? Gua intip dulu. Takutnya kita kedor orangnya kagak ada. Nah, lu tunggu di sana. Lu nangis. 2, 3 aja itu nangkring. Tahu gua lagi pusing kali. Anak pakai kemari. Taunya orang mau ngomong, orangnya ngomong aja dok. Iya. Sepatu, sepatu, sepatu. Tukang kerompongan dok. Nyautin dia ini. Kemari, kemiri, kemiri, kemiri. Itu mah dok, biasa tukang kerompongan dia. Iya. Gua lagi nungguin temen gua nih, yang namanya si Abbas sama si Ali. Kalau si Abbas mah doyanannya, lu tahu? Sambal pete. Oh, apa? Sambal pete. Kalau nongkrong sambil neteng. Itu si Abbas. Kalau si siapa si Ali? Oh, bacok lo. Kalau si Ali doyannya belinya aneh-aneh. Apa artinya lah? Dari Sukabumi. Tuh, apa artinya tuh? Senangnya sama nenek-nenek yang udah dipendem ke bumi. Gua tungguin lah kawan gua. Wah, tuh. Wah, kayak karet. Api mana kabel panjang gua pegang sama gua. Ih, gua mampus gua di sini. Lu di mana? Kalau mau ngetes, jadi gua ngeliatin nih. Nih, sini. Kalau dia nanyain gua, Apa tuh larian gua? Tadi siapa yang kecopokan? Tahu tiba-tiba bangku ada di depan. Pengen tahu keluar lagi kecopokan pakai ngomong. Ya. Nih, bilangin. Lu lari dari sono ke sini aja 600 bayar. Kalau si Macam Bang nanyain gua, Iya. gua mau ke kebun loceng dulu sebentar. Lu mau ke kebun loceng? Iya. Wah, lu mau ke rumah ini kali ya? Si ingin si Batia, ini gua. Tahu udah nyampe belum kemarin? Gua tungguin sore ya. Lu tungguin. Bacok ya. Macambang tahu macambang. Mau macambang kayak mau macemong kayak sebodoh amat.